Clip-kode angni clip gita nika. Angasa chigachi gualbama. Ia clip-de angni clip-ade. Bachi, iara angni clip-saba. Bajar-o ra·nasan paliona dakba clip-kora. Angnade paljama. Angni clip-anba ura, anga chigachi gualbabokora. Bachi ianba, iara angni clip-anba, nang·nasan palaiama, na·asan ra·na man·aima ia clip-kora. Pangnan pangnan nang·ni kaji joksima gipinrangkoba, nang·ko pangnan nika, joksima nang·ni dakba kam bewalkora. Uni nigi tol·e tol·e kaji joknade on·ja mangja clip-tangkode. Nibo ia sakgipinni clip-ko ra·e kataia dake. Oi, me·chik, na·a inkonba, mijao angni ai babana tol·e on·atgipa. Maiko na·ara aganbaenga, anga nang·ni ai babana maiko tol·e on·atjok. Mai na·ara jisak nam·enga, na·ara angko tol·e on·atana konba. O na·a indaken kaji jokba nam·enga. Pangnan pangnan na·an bikin kaji jokenga. Na·a angko sanbong ong·janade. Sesilkoba bike kaji jokande. Da·osan ong·aigen na·aba, changgipin nang·koba man·aigen. Bani man·a, bani maia, anga tol·e on·jokode ong·aijok. Oi, angkora chebanira bini clip-ko ra·poteming jigrikna botaiaba. Pangnan bini indakrongaiamo. Man angkoba an, angkoba ande, ramao nikaming rim, jigrikna botaia, bini ma·akbana, bini ma·akba paakbana tol·e on·atane. Bide pangnan dakaia honde. Indakten indakten bide ripengba man·angjawaha. Ripengskarangba ua rikgitan bia name roan dongja, jigrikna botsime ripengskarangkoba. Angaba andi dakana an ka·sin ka·sin gelang nang·enga biko. Gelsroaina na·a, indake jigrik rakgipa manderangkode. Dongbo abi, angaba iskana. Amni dakode. Amde. Ripengrang, ia film-ko twist ka·enode 25 Pot 24-o pangchake kal·ataha. Indaken jigrik rakgipa mande baksa rorim dongrimna an·chingna neng·ani ong·a. Uni gimin ianoniko skie ra·na. An·ching pangnaba jigrikronggipa ong·jana. Ia film-ko kal·atani gualani dongode kema ka·chimbo. Na·simang namnika ong·ode like ka·na gualpanabe, pilakkon mitela.